Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Jeremias, Kapitulo 29, versikulo 11 kan 12. Siyak laeng ti makaammo kadagiti planok ang maipaay kada kayo. Planok amang parangay, saan kiti amang didigra. Plano amang ibanag, itinamnamayo iti masakbayan. Umawag kayon to kanyak, agkararag kayto, kat sungbatan kayto. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biyan. Oh, makitang Bernadette. Nalpasan ti mansyon tayo. Ni, apay nga kaslasan ka maragsakan? Maragsakan nak. Bernadette, apalan datan dagiti gagayim ta. Manutilugan ta, apuro pa'y brand nyo. Ita, nalpasan da iti mansyon ta. Celso, agur-uray dagiti anak ta iji balay. Birthday jay inauna ta ita. Ay, una niya. Tanda ni nalipata ka. Anya ka din ti oras. Malumgayam. Sapay at dapay meeting mi kadagiti padak nga executive. Meeting manen? Bernadette, ikan kalangan iti kwarta. Tagumatang ka iti isagot mo ni Ani. Datay kang inaanan asagot ti katangang para kenkwana. Marvin! Sir? Itulod mo ni Mama Bernadette. Siya kung ti makamong agmaneho iti lugan ko. Wait, sir. Ma'am, dispinsaram ta damagak no sa dino ti paggatangam iti regalo ako nam. Kaslang amin na unag-unay ti pampanunutan. Agmaneho ka laang Marvin. Ado dagiti kayat ko amaamuan kan ka. Anya day ta, ma'am? Saan ka di asikati kanayon amang itultulod ka ni Celso kadagiti ibagbaga na business meetings na? Uwen, ma'am. Pudno day ta. Pudno ka di a business meetings ti papapanan na no kasta pumanaw. Lading itak, ma'am. Tsak mabalinti agsao may papaniti day ta. Tsak kayat ti makibiyang. Driver aklaeng. Narigat ti mapukawan iti trabaho, ma'am. Pangaasi Marvin. Agsao ka kuma. Nung masambot ko ti birthday ni Ani. Nasapa analpas. Birbiro ka na ka ni Ani. Kat, anya tin rason mo? Imbagak ti pudno. Anapan ka iti ayan di babaim. Pudno mo't Adda babaim. Di mo dadaulan ti rabiik, Bernadette. No di mo kahit apanawan ka. Sige, pumanaw ka laang. Mapan ka iti ayan ti babaim. Makauma ka! Di ka nagsubsoble! Na yun, nagdakkel la balay. Mansyon ni Celso daytoy, mami. Mano kayo nga gigyan ditoy? Talo kami lang kadagiti ubing. Amo yung mat siguro. Pasaray saan nga agawid ni Celso. Oh, Kat panagkunak. Agdandan iti babae na. Bernadette. May mayat pa idi simple lang ti biag mi. Kanayon mi ang makadwa ni Celso. Ngam ita. Saanan? Di na pa yun amot ila nga dagiti anak na. Sige. Kasaritak to ni Celso. Marvin, Sir? isardeng mo ti kotse di tamol. Uwen, sir? Iparking mo pa ilang, tataurayan ta. Hindi ka di, Ma'am Bernadette, sir? Saan? Lukatam ti rin daw ti kotse. Uwen, sir? Darling, I miss you. Aglugan ka. Tama nga no, da makakita kan ka. Okay. Anya da kita ginatang mo? Sapatos kan bag. Naibus mo amin ng tayo 50,000 ngayon tad ko ka. Darling. May sala nga pa nag-shopping dayjay. Marvin, Sir? paandaro mo ti kotse. Tama pantayon. Uwen, sir? Ay, kulag no madanon ko dito yung mansyon nyo ni Celso. Amo yung mat ni Celso, sir. No agawid man.
30 minutes lang ti katiddugan apa nagtalinaad na ditoy. Ay, naglukon dayjay nga asawam no kasta. Pudno, sir. Kasla masinsinit. Ay, kat gagangay tibak ng anegosyante ah. Kasta kayo kadimot idi, sir? Ay, naglablabasa kon dagita, Bernadette. En-enjoy mat itan at tibiyag ko, kalpasan ti panagretero. Sa dinoro ti papapanan nyo, no kasta arumrumwar kayo kay ni Celso. Ag-golf kami. Amumet na isem nila kay mo iti golf. Malala, mapanakon. Kinitak lang na ito yung mansyon nyo. Ay na, talaga gaya man na pintas. Papanantay ta, sir. Itayan ti kumpare. Asino akong parim, sir? Dikat kadwak nagsugsugal di kasino. Kalpasan na, itulod na kami di kasino. When, sir? Ang mga numabayag kami ng kasino. Si kantulangan ti makaamo dito ilugan, ha? When, sir? Ken Marvin, Anya dayjay, sir? nagdamag ni Ma'am mo a Bernadette. Ibagam nga awan ti ambom, ha? When, sir? Awan ti babaik, ken awan ti bisyo. Naawatam? Nagpintas ka talaga, Marvin. Saan na ka maumakin ka? Apay manan. Kaano ka di asinam di asawam? Marvin, Di kayat nga ada kainagaw ko iti ayat mo. diya ako na ayatan ni Bernadette. Si kalangan tay ayatan. No kasta, sinaamon. Marvin, sana kasta ti kalakana ti amin. Panawa mo ida, no talaga matlaang asyak ti ay ayatam. Ah. O, asino man yan ta umawawag kan ka. Di ka dilaad nga sawam. Ti inag. Hello, Mami. Sa dino ti ayan mo ita. Dito'y office. Di nagpayag masangong nga umay bisitaan dito balay. Mami, Masakitak kita. Umay nakmat kita haan uwan Mami, umayak. Kung nang magsaksakit ka, Mami. Gapo tadi mo kayat ti umay ditoy, no jak agpambar. Mami, Sige, agtugaw ka. Ado ti kayat ko amamuan kan ka. anya day ta, Mami. Anak, mabaybay am samutan ti pamilyam. Ani Mami mat. Saan kan samut nga agaw awid? Saan na pud no day ta? Laglagi pam, Celso. Saan akwarta laeng tinapatag dito'y rabaw tinaga? Iso asaan mo ko mga ibusan ti oras kan panawan mo, iti panagpapabaknang mo. Saan na mabalin day toy? Saan? Apay, darling. Nag-withdraw amin na business partners ko. Anya? Dakla proyekto day toy. Sayang. Kasano daytan? Awanan ti panagtalik kanyak dagiti kakadwak. Pagsususpetsahan dak akurap. Anya? Itaman pa bimayag ka diti balay, Celso. Panawan nak Bernadette. Kahit kutag may maysa. Celso, awanan ti kwartam iti bangko. Anya? Nakitak dagiti withdrawals mo. Nagdadakkel. Apay, an-anwam ti kwarta, ha? Inikam ka diti karbangan di babaim nga iso ti agi-withdraw iti kwartam? Bernadette. Awanan, nabankrupt amin ang anegosyam, Celso. Anya itan ti mapasamakken ka. No kasta agladladingit ka, Celso. Agsugal ta. Uwan man kit di. Agkasino ta. Agmadyong. Sige. Apay kumasayangam ti oras mo iti panagpampanunot. Katagiti awan kais iskan na abanag. Amigo, sana maliklikan day ta. No mga baka, dakkel ti kwartab. Sa bagay, nabayag mo ta na jak nagisugsugal ka. Aguma kaitan, Celso. Anya ti kahit asawan day to'y Marvic. Sumungbat ka. Di mo ka di makita dagiti maletag? Apay nga damag kapaylaan. Marvic. Panawan kan. Anya? Awanin kwartam?
Nabangkrap matan dagiti negosyom. Kunak man noy ayatan nak. Idi dayta, taado ti kwartam. Ngam na ita, saanan? Saan kan nga ay ayatan? Marvin, ila ko kung tidad malugan ko. Anya? Ado una yung tagsingsingir kanya ka nakautangak. Kasano akon, sir? Lading itek. Nga magbiro ka mo iti sa bali a pagpaayam. Sir? Awanan ti pang pasweldok kan ka. Maawatak, sir. Katagyaman na kiti serbisyo, Marvin. Agyaman na kiti adu atawan, apa nagtalinaad mo kas driver ko. Maudingal daw ko itakada kayo, Ma'am Bernadette. Apay, pinagsardeng na ka ni Celso? Awan ka nun ti pang sweldo na kanyak, ma'am. Oray ti mansion mi. Inla ko namutan. Sayang. Di naman amin ang kanyak. Amok nga da babae na. Uwin, ma'am. Marivik tinagan na. Kunakon kat. Naparayo upoy day jaya babae. Mangirwar latay ti kwarta ni sir no kayat na. Nagpuskul mo tan ti rupa na. Di yo kuma ibagbaga asak tinang ibaga, ma'am. Agsugsugal pa'y ni sir. Nagtatakkel ti pustana. Anya? Nabayag na kan alinuklo ko ni sir, ma'am. Dayta ti pudno. Celso, italaeng manen ang nakapasyar ka dito'y balay. Awanan, mami. Kaslasok ka nagpukaw dagiti pundar ko. Celso, Apay, mami. Apay ang napasamak ti kastoy. Nagrigrigatak nga impundar ti amin. Ayat ko lang ang maikan itinatalgad abiyag ti pamilyak. damagam amis mo di tabagim. Apay nga intulok ti Diyos sa mapasamak kanyak ti kastoy. Apay. Panunutem anaimbag no apay. Si kamot lang ti makasungbat iti dayta. Kanayon nga'y kararag ko. Asapay ko mata sana mapukaw dagiti pundar ko. Ngam apay adinak dinangag ti Diyos. Ayan ti Diyos sa kanayon nga ibagam, mami. Adda dagiti gundaway, asaan nga ipaay ti Diyos dagiti daw tayo. Gapo, taad da rason. Anya, Daytoy katapno suruan na ka iti leksyon. Gapo ka dagiti ado a nagkuragam. ha? Panunutem laengan, anak ko. Saan na akayat amapukaw mo ti pamilyam? Mami, Isuda ti gameng mo, arumbeng nga annadam, Celso. No maminsan, no adda kidawan tayo iti Diyos, di tayo mauray ti sungbat na. Kat isulaang ti makaammon no apay. Ngam inton agangay, da tayo amismo ti makaamiris, no apay, asaan anasungbatan ti kararag tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo